Jo, bei de Fouillen ginn et eng ganz Rei flott Saachen, déi deemools hei fonnt gi sinn. Dat war besonnesch eben déi Kréi hei, esou sougenannt Gobeleten aus dem 15. a 16. Joerhonnert. Bei d'Béierkréi si gewéinlech bei esou Fouillen gi esou Wäinkréi fonnt, mee hei ass awer ganz, ganz speziell, datt dat dote ganz aussergewéinlech Béierkréi sinn, déi hei fonnt gi sinn. Ech hat Iech just virdru gezielt gehat vun deene flotte Béierkréi aus dem 15. a 16. Joerhonnert, déi do fonnt ginn ass an déi mer awer och wëllen der Nowelt erhalen an ëmmer erëm weisen. Mee hei ass u sech, obwuel och wéi 2000, 2006 Transformatiounsaarbechten am Richard Prëntz Gebai gemeet ginn ass, ass och dann hei ee Bar fir d'Deputéierten amenagéiert ginn. Mee eppes wëll ech Iech jiddefalls haut soen, dat ass, datt un dëser Zapanlag nach ni, a wann ech soen nach ni, dann ass dat och esou, ee Faass Béier ugeschloss war an datt duerch dëse Krou dann ni Béier gefloss ass, well d'Deputéierte ganz einfach Leit sinn, déi ëmmer ganz sober wëlle bleiwen.